Keimi-tui hamsia ngeisuk a palna ah gelhtu visit siam. A telsui buk laboratory a Lianpu a om lai in a lawmte khat in a hong sam a. Inn kong ah suahlam kelkong bul ah mi khat in hon ngak, singtang lam a hong kipan a bang. A hong chi a, singtang lam chih a zak takin kintakin a diang khia hi. Kongpi kiang ah mi khat ana ding ngei a, a puansilh leh a kawlzal kua apan in singtang lamte ahi chih a theih theih hi. A va naih a, Lianpu ka hi, hon zong na bang a, a chi a, mipa'n, He, na lai di khat kon pua a, chi in laithon khat a pia hi. Hohna ding dang ka nei a, ka pai pah mai ding, a chi a, Lianpu'n, Hilou e, singpi bek na dawn ke, a chi a, himahleh mipa'n kin ahihdan gen in a pai teitei hi. Kintakin a sim pah a, a gintak bang ngei in Khupngil apan ahi a, keimi tungtang ahi hi. Vet sawm ta ahi ua, a ut leh telsam ding a a chialna ahi. Kintakin a telsui buk ah a lut kik a, a lawmpa kiang ah kha khat vel zin khe ding ahihdan a gen a, a nasep lel uh hoihtak a enkai ding in a thukhak hi. Huai zoh in a professor pa kiang ah a va pai a, thil omdan a hilh khit in inn lam a zuan hi. Zingchiang a gari a lem theih liai leh zin ding ahihdan a sungte a hilh hi. A zing in kintakin New Bazar ah a delh suk a, paina ding gari khat bek ana om a lam en hi. A tun suk in truck khat ana kidoh a, a kal leh Singngat tan pai ding ana hi a, gari dang lah muh ding a omlouh man in a lung kisim a, himahleh ngak ta dih ding in a kisa a, a kiang ah hotel khat ah a va lut a, singpi a ngen hi. Sawtlou a tut nung in mini truck khat a hong kidoh a, mi tamlou a tuang ua, antang khawng a guang uh hi. Huan tuan theihna a hih khak leh chi in a va naih a, koi tan pai ding uh hiam chih a va dong hi. Songtal a Raja Goukhuthang College a hostel nek leh tak ding va koih dek ahi ua, a ut leh tuang thei ding a chi ua, tuak kha kisa in a tuang pah hi. A hong kipan khia ua, Tuitha lui dung khawng a hon zuih tou uh leh, tuma a Ngaihliante toh nuamsa a a chiak tou vengvung lai uh, a lungsim mitkha ah a hong lang a, a theihlouh kal in a mittui a hong dai mahmah a, a tuanpihte theih khak ding lau in a guk in a nul hi. A lungsim kinoh ziak a diam ah gari bang hal lou a sa a, a ning a kitel mahmah hi. A tawp in suangdoh a tung khong ua, kum in leivui a kiphiat chiang a, koi hiam a leng khawl tawldam tuan sam lou in, suangdai lam manoh in a hong kipan khe ngal hi. A dakna lam peuh ah Ngaihlian mel hong lang hileh kilawm in a thei a, lungleng leh thazoi takin kal a hon suan a, kipasalsak teitei in a hong pai zel hi. Tuma a a khawlna uh singlim a hong tung a, Ngaihlian a dia vasalem a suisakna singhalte leng ana om lai ua, a ngam ngimngem geuh ua, a ngam ngimngem geuh ua, a kidek zou kei sim maimah hi. Lamkim a thekhuangte'n a lunglen a puangsak semsem hi. Khomual a hong tung khong a, khua a gal et a, a dai mahmah zikzik hi. Kithalawp luat leh lit ngoihngoih a thuah a, om didan leng a thei kei hi. Sawtlou a din khawl nung in, khosung lut ding in a hong kisa hi. Sun kam lai ahihman in mi a kam mahmah zikzik hi. A gal school a naupang kikou chilchialte leh a bangkim a akpi kokek chihlouh thawm zak ding a dang himhim a om kei. Khupngil in a inn ua tung ding in gen mahleh amah behte leng om sam ua. Amau lah ana tanau bawl ta buang uh ahihman in mundang a tun teitei ding nuamsa lou in a behpa Thanggou inn a zuan hi. Innsungah siam kigat ging a za a, siam kigan ging a za a, Nene inn a om ahi chih a thei pah hi. Innka a sik ging leh kongkhak a ak chiang a hong tang luapluap a, kongkhak a khen ging noknok hi. Ak chiang a hong khawl takin kong kiuh leh lut a thuah a, Nene in a muh takin kisuanglah takin, "Eh, nang lah na hi zenzen a U Lian, ak di hon sa i ka hia, ak khel lou mahmah a," chih toh a siam kisut dingin a kisa a, Lianpu'n kisut sese lou dingin hilh mahleh kisut in a van a sang hi. Dawn ding tui a piak kawmin an a nek leh nek louh a dong a, ne lou a chih phetin a an ding buaipih dingin a kisa a, himahleh Lianpu'n duhlou ahihdan genin buaipih lou dingin a hilh teitei ziakin tawp kik hi. Huchia an nek sawm lou taktak na hih leh hiai bal keh huan ne ve leh, chi in bal keh huan chiangin a lui hi. Vaikuante a hong tung ua, Lianpu hong zin a muh un a nuamtuam mahmah ua, chibai kibukin a zinna san khawng houlimin a om uhi. An nek hong hun suk pah ahihmanin an hon ne uhi. An ne khin amau buai chiatin a buai vingvung ua, Lianpu ahihleh Khupngilte hoh dingin a diang khia hi. Nenem pa'n Nenem nu kiangah, Lianpu hong zin ahihleh zingkal chiah i aktal khat goh le na chi kei a hiam, a chi a, aktal khat goh dingin a khum uhi. Nenem lah hoihmoh lou ahihmanin siam theih tawp suah a ut uhi. Khupngilte inn a va tunin an ana ne lai ua, a mei kiang uah a va tu hi. Khupngil in mi inn a tung se lou a, amau inn a tung mai ding a deihdan ana gen a, Lianpu'n behte om ngal a, lah a tanau bawl uh toh pelh teitei nuamsa lou ahihdan a hilh hi. An ne zou mei kiangah a kihou nilouh ua, sa mat ding dan khawng genin a om uhi. Khupngil in tuma in Chindalte kel a hong la a, khosunga gan om lai theita ahihman, gan om lam theita ahihmanin a vang kimin hong lut ding a, bangchi hiam a hing mat zoh kilam en i hi. Himahleh khosung chikchia hong lut ding chih theihlouh ahihmanin gamlak ah thang i siah masa ding ua, huchia i lohsap ua leh inn ah thang i siah ding uh. Zing chiangin i kipan pah ding uh. Gam kha khaling ma ngei a leh a hoih ding, zan in thiaupumte'n nah kha guam lamah sakei khap thak a mu ua, huai lamah i pan ding uh, chi in vai ding a gen hi. A zingin an tah ding kel khat toh vai a kuan khia uhi. A mun a tun un a thang ding uh a buaipih vah ua, thil teng a bawl fel tak un a sawlpa buk bawl uah a ngak uhi. A gim uh a zak theihlouhna dingin a sawlpa buk uh aksi a theh uhi. Sun a hong hi a, bangmah muh ding a om kei hi. Kuhkal taka ngakin a tu nilouh ua, himahleh thawm ging bek leng zak a neihlouh ziak un leh ni bang tum ding a kisa ta ahihmanin pai dingin a kisa uhi. A zing chiangin a panmun ngei mah uah pang nawn ua, a kuan lam ua, a pam zek ua sakei khap thak a muh ziak un a hong suak dingin a kinem mahmah uhi. Huchia a ngak khinkhian lai un a pam uh a hong ging siatsiat a, hong suak pen mah ding hita chia a dawi kikei lai un a mai uah sakhi tal kipha mahmah vengvung khat a hong suak a, a en lah mahmah ua lah a thil tan uh a awlmoh ziak un a kap ngam kei uhi. Bangtan hiam a dak leplep nungin kintakin a zuang khia hi. Huchia a kiginna uh a khah kol a, muangchang taka a tut suk nung un, sakei a hong suak petmah a, Pat leng tang ngam lou in, bang a hong chi peuhmah dia aw, chi a, bang hiam a hong chih leh gamtang pah dia kimansa in, a kang hing hiang uh hi. A kel an tah uh a hon naih petmah a, a boh toh a kiton in, amau leng kin takin a diang khia ua, len a awk sakei a boh huan uh hi. Himahleh amau adingin sakei a kin lua a, a letkip ma un a kipek kol man hi. Huchia a kitutna lam in a mailam a pang Pauchin mai a phuai kha ek a, mun thum ah a kizik khek khuk hi. Huchia mitphiat kal lel a kibuan nung un a pek tol a, a tai suah hi. Chindou in a thau tom zokin kap zui dingin a kisa a, himahleh Lianpu'n kap ken a chih leh a thau bohkhiaksak a thuah hi. A lawmpa uh liamna in etkai pah, a lawmpa uh liamna etkai pah poimoh ahihmanin kintakin inn lam a hon zuan uh hi. A lawmpa uh liam toh tuni a a sukphang khak uh toh buhtuh tha it laitak ahih toh zingchiang khawl phot ding lem a sa uh hi. A nitakin Lianpu leh Nenem meiawi in sawtpi a tu ua, bangbang hiam houlim in a om uh hi. Chikchia Lamka lam a pai suk nawn ding e Nem, chi in Lianpu'n Nenem a dong a, ka nute buh khawng kituhpih khit phot leh huai lam chiah sawm hi veng aw, college lah lut nang gamla lai thou a. Zingchiang bangmah hih di na neih tuan kei leh lou hong kuan sam ve, kihihhalhna kawm din ah, chi in lou kuan dingin a zawn a, Lianpu'n lou leh mu ut huai mah ve, chi in a dawng hi. Zan bang sawt pian ta ahihmanin Nenem in mei-am a vut phual a, a lum uh hi. U Lian, lou nong kuan ut leh thou ta aw, chi in Nenem in Lianpu a hon phong a, Lianpu leng a hong thou khia hi. A kiphiat zoh in an a ne ua, vai a hong kuan uh hi. Lianpu'n ama a singpua a pai Nenem a et et chiangin Ngaihlian toh kibatna neisa in ngaihna thuai a sa hi. Amau gel lampi a khawl mun sim uh ahihmanin lou a tun un a lawmte uh ma ana pang ta uh hi. Na ut ut ana hih in aw U Lian, kei leng ma kong pang ta ding, chi in Nenem leng ma pang dingin a kisa hi. Buk ah bangtan hiam a om nungin chim kisa in lou nawl gamlak ah a va vak hi. Guam lian lou chik a lui ta a ngate kimawlpih a a om lai in, a khou tung hong ging siatsiat in a thei a, ding tou a, a dak phei leh khou bang tungah sakei khat ana ding ngemngom a, a muh in a kiguih a, lau lua in tat leng tang ngam lou in a ding kekaw hi. Sakei in a ngik a, a gim a dik vutvut zel a, huchia bangtan hiam a et nungin kihei in a tai khia hi. Lianpu a hauhuai a, a kim a kiang a en a, bangmah a muh louh takin kintakin lou lam a zuan hi. Koimah ah vak khe ngam nawn lou in, buhtuhte kiang leh buk a kawm tuah nilouh a, paikal a ngaklah mahmah hi. Nitak an ne kham Khupngil te a va pawt a, a thil tuah a gel leh Khupngil in, Ngaihlian ahi ngeingei ding, na gim hon thei tum lai hi ding ei ve. Zing chiah kisa leng, i man zou ngeingei ta ding uh, ana chi hi. A zingkal in baihtakin a kipan khia ua, zan a Lianpu'n a tuahna mun ah panmun a bawl uh hi. Tutung tuh a pek suah zoh kei louhna din i bawl uh aw le, chi in len a zalh uh hi. A pang tuak ah khoubang a om a, a khung lam ah ngakik a om a, huai sung ah a khum khak uh leh tuh baihlam taka man zou dingin a kigingta uh hi. Sun nitum in a ngak ua, thopi leng a hong kilak kei hi. Ni a niam tak manin paivai a hawm ua, huchih laiin thawm a za ua, a dak uleh sakei in khou tung apan khou nuai a kel kikhih a en suk a, a dak vialvial a, awlin a pai khia hi. A hong kilak nawn khak leh chiin a hu ngaih lai ua lah a hong kilak nawn kei a, khua leng mui ta ahihmanin a thang uh leh a anta uh huchia nusia in a paisan uh hi. A zing chiangin a kipan khe nawn leuleu ua, a tangpang ding dan peuh uh, a gintakna mun peuh uh genin lamtawnin a houlim uh hi. A mun a tun un Lianthang a masapen a pai hi ven. Eh, i thang uh lah a kisai a, chih toh delh phei a thuah a, a lawmten leng a hon delh phei uh hi. Sakei ana awk petmah a, tutung tuh a pek suah zoh louh mawngmawng ding a, a bawl uh leng ahi him hi. Singtuai a sat ua, tuain a delh kip ua, huchiin a khe leh a kam a gak ua, inn lamah a hon zawng uh hi. Huchibang a baihlam taka a mat theih uh lamdang sa in, lamtawnin a gen nilouh uh hi. Inn a tung ua, a kul ding a a bawl ua a khum ua, naupang hon in a um lutlut uh hi. A kihtak pen uh lah zou ta uh ahihman un a lungmuang mahmah uh hi. A nitakin Khupngilte a pawt khawm ua, keimi toh kisai tangthute khong genin a om uh hi. Khupngil in, i sakei mat uh keimi ahihleh kha khat vel nilouin koih lehang a hong bah dia, a gial a hong mang dia, mihing a hong suak ding hi. Huchia huai chiangin let lehang mihing ahi den ta ding, chiin a gen hi. A zingin Lianpu leng inn lam va pha phot dingin a kisa a, an ne kham a kipan khia hi. Hunte a hong kivei a, Lianpu leng inn lama om thei taktak tuanlouin a hong zin tou nawn pah hi. Nenem toh kithuahin hunte a zang zel ua, a ni niin a kingaina tuah deuhdeuh uh hileh kilawmin a kithei uh hi. Nitak khat mei awi a a om lai un khosung nungak leh tangvalte adia kizaksakna, zingchiang zingkal an nek khamin mimang zongna om ding, nungak leh tangvalte kisat siat ni, chiin paungaihna in thu a hon puang hi. A kua mimang hi ding ahia, a kichi tuah ua, zingchiang mimang zon di nei i hihleh lum pah ni aw, kichiin a lum uh hi. Zing an ne zou, an tun puain kingakkhawmna ding a chihna uah a va pai ua, mi ana tam sim ta uh hi. Kua hi hiam chih a kan uh leh tangval Khupgin zan a zawl sui dia kuan inn tung kik lou ana hi hi. Pawl thum a kikhenin vaikuanna lam zong dingin a kipan khia uh hi. Ni a kai ta a, amau pawl in bangmah muh a nei kei ua, a lawmte thawm leng bangmah zak a neih louh man un amau leng muh neilou hi dingin a koih ua. Huchia kik phot mai dinga a kisak lai un, a gal lam ua ten thau a hon ging ua, lawmten mu ta uh ahi ding uh chiin inn lam a hon zuan uh hi. Lampi ah pawl dang khatte toh a kituak ua, nou hilou na hi uh hia thau gin, chiin a kikan tuah uh hi. Khomual ah pawl dang khatte ana ngak ua, khomui dong a ngak hang un a ngak khe zou kei ua, a paisan uh hi. Unau melhaih hun in thau ginte pawl a hong tung ua, bang thu hon pua uh hiam chia ana kan uh leh, puan them leh kawlzal mu ua, a kim a kiang a zon uh leh lah bangmah mu lou ua, huchia khomui inn lap a hong pai phot ahi uh hi. A kawlzal muh uh a innkuante a lah uh leh amah a ana hi ngei a, a ngaih uh a pha kei hial hi. Nitakin a inn uah nungak tangval a va pawt khawm uh hi. A zingin sun nitum in a zong nawn ua, himahleh muh ding bangmah a nei kei uh hi. Upate a kihou ua, tutan i muh louh zaw hon zong nawn kei un, a chi a, ahi ta ding. Ni nih ni thum i hong ngaih dia, huchia a hong tun kei leh i pom siam mai ding uh ahi ding, a chi uhi. Huchia a hong ngaih nung ua leng bangmah a hong tun louh takin a vuina hun a zang uhi. Sakei a mat nung uh kal thum bang hi ahi ta a, a gilkial mahmah ta ahi ding a, a hang mahmah hi. Huchia a gial a hong kiam a ngak zel lai un ni khat Lingthuk khua apan khualtai a hong pai a, a siampu pa uh khogal zek a, a ching sahna mun a gamsa in that ahihdan a hon tun hi. A liamdan apan in sakei khutma hi dia a gintak dan uh leng a gen hi. Huai thu a zak un a lung uh a zing mahmah a, i pusa un hon paih ahi ta ding. Kum hiai zah i nuaisiah dawite khut ah piak khiak hita i hi ding, Khupngil in a chi hi. Lianpu'n Ngaihlian hong kik nawnlou ding chih a ngaingam mahmah kei a, hiai tan a tun nung a, tua a tawpna hun tomchik sung a, vai teng a hong kikhel maimah a pom siam thei kei hi. Bang i gen ta dia Lian, Khupngil in Lianpu kiang a chi a, i theihtawp i suah nung a, a thilhihthei zawte hon, a thilhihthei zawte'n hon nan teitei uh leh bang i loh ta dia. Kihih hat inla, inn lam ah pai ta mai in, a chi hi. Lianpu bel a dai dide hi. A zingkal in mi khat in, hiai hong en dih ve, chi in Khupngil a hong sam a. Sakei kul lam ah a tonpih hi. A kul a tun un mipa'n a thil muh Khupngil a lak a, aman lah a polam lai bal theilou dia maw. Bang hih hi peuhmah ding ahia, chi in lamdang a sa mahmah uhi. Sakei kul umna dia kiphut singtuai ai mahmah ta a hong kikiat thel nengnung a, sachin hiam mahmah hiam ahihkal leh ha hiam mahmah in ahihlouh ngal ahih ding dang a om kei. A ngaih uh a pha thei kei a, a kin thei lam a hiai sakei i hihlup uh a chidam huai ding a chi uhi. Lianpu'n pai mai louh tuh hihtheih om kei chih a thei a, himahleh hichi mai a nutsiat mai ding a ngaihsut chiangin haksa a sa mahmah hi. Khen chiangin houh amah leng keimi suak suk mai bang a ut hi. A nitakin a ihmu thei himhim kei a, a tawl mahmah hi. Ak bang hong khuang hial ta hi. Thakhat in a thou a, sakei kul ah a va pai a, a kong ah dingin, Lian ei, i kiten hun nuam zang a, ngeisawkte pakna mun a kon hohpih ding ka chih na thei lai hiam? Mittui kai niuniau in a va chi a, sakei in ana ngik ngumngum hi. Hon ngaidam in aw, Pathian te'n i vaihawm a hon lumleh sak ta uh, i kal ah i kan zoh vual louh ding guam thukpi a hon hun sak ta uh. Pathian in i vaihawm a hon lumlet sak ta uh. I kal ah i kan zoh vual louh ding guam thukpi a hon hun sak ta uh. Ngeisawk pakna ah ka hon hohpih thei nawn ta kei. Himahleh nang bel na hoh ding, chih toh a kul tungah a kal a, a kongkhak kalhna singzawl a dok khia a, a kong a hong hi. Tai in, Lian, na theihtawp suah in tai in. Gal a ngeisawk pak nuai ah nang a dia Pathian te'n a hon sehsak un hon na ngak. I omna guam gal tuak ah lungkim kizil mai ni aw, a chi pilhpilh hi. Sakei tuh a pawt khe kei a, hon taisan ngamlou na hi hiam Lian, chi in a kikhasiat deuhdeuh hi. Sakei tuh awl in a hong ding a, a pawt a, Lianpu a en a, a ngik ngumngum a, awl in a tai khia hi. A zing a, a khosung uh buai vengvung ding dan ngaihsun in Lianpu tuh innsung a lut nawn a, ihmu lou ding khat in a lum nawn hi. Zin leh sian in Tongsa e ka kung tungah, deihbel heisa kei in gial zou e. Kei in gial zou e, tatna dang zou, simlei ah tui bang gawm ngilh ta ni e. Sianhawm zu bang nial a, deihbel toh ton din, kam kei in ka gial zaw diai mah e. Ka gial zaw maw, laitan ka pom zaw, laitan pom ngaih toh ka khen zaw diai mah e.